Giachen lez han laschè ainten il deposit. Igl inspecter gross il leva chistir per quella chosa malprudenta culs fragns. Giachen ho angal savieu ir anavant per ch'el ch'ans ho cuntschi ils fragns cun gasettas e curregias dils giasts. Stoja per adegna restar ainten il deposit e po nign ple contemplar mia bela calour. Per cletg vign l'inspecter gross. Ia vei l'antira chosa at fo mal. Te però am has fatg bleras rabgias. La gliout am fatg beffas da mia veda fer e chegl am displai. Chel displai era me zunt fitg, dei Giachen, sen venavant viglia dar gronda fadeia. Chel sainta gugent. Ti am stuessas stumplar enturn in per chars da fitgira. Percletg finalmaing puspè luvrar. Alla staziun è Tumasch passò siva Giachen or. El ho betg savia lascher, el è puspè ia spert anavos ed ho detg: Has que stè da nouv avonda curregias e gasettas? Chel ins sto el saveir. Luvrar cun chars da fitgira è nign divertimaint. Ch'els racloman adegna, baiten, reien, provan da far dispritsch e marmognan tot a de. Scu locomotiva ins sto ver buna nerva, sch'ins sto luvrar cun chels. Giachen so bel lascher irritar. Ils chars da fitgira on bagn pro il far neir sasa, ils ischigls eran chods ed ils frains bloccavan. Tot gniva cuntschia e mess an urden. Giachen ò be calo ed adegna gieva el puspè da nov. Calineda, calineda, sgrignivan ils chars da fitgira. Vus oters am pudez, vus oters am pudez, cloma Giachen anavos. I gartegia, i gartegia, ossa angal anc chella gronda mutta ed alloura igl a post. Chegl è cler, gist tar la mota da Gordi Express è il capito. Il locomotivist ò gist do en po da ple vapor sil pistun, cun chegl ò'l però betg quinto. Chels tgazzers chars da fitgir on las fatgas. Ella gartagea, ella gartagea, oz vai tut bagn, cloma Giachen. Ma gist en quel mument è el capito. Il locomotivist metta giu la vapur. Quellas pitascas, nus vein pers nossa cua, varda! Per cletg han ils luvrants dalla viafier saviu fermar quels chars il davos mument e far attent Gordi Express che gnivan cunter. Aha, per quel gieva il tuttenina aschi lev, painsa Giachen, cura ch'el gieva anavos per tacher puspei ils fugitivs. Hat essa gidar stumplar, cloma Eduard da davos no. Na, graz fitg, ia crei chi geia, dei Giachen. A quels sfarfatgs e nurants chars da fitgira viglia schon am mussar, se stacher uscheia, ch'el vess pudia capitar in grond discletg. Gl'è betg simpel cun quels chars da Ravetna. Rabgiantò teira le mazzacra quel ch'el po. Et Ia va reuschia, ia va reuschia. Stupenda maschina dei locomotivist ed uscheia in lot fò bagn, perfin il cor d'ina locomotiva. Cuntainta Giachen rivò alla staziun. Eduard, chi era er gist turno, ha detg che el ha fatg stupend. En quel mument vei Giachen igl inspecter gross. Uh, che gerol quel? Ia era aint il tren d'Eduard e va via tot, ch'el as fa parfetg. Ins das-cha bel ascher piglier la suramanga da quels chars da fitschira. Ia sto deir, te maretas tia colur cotschna.